alalım. Hoş bulduk. Buyurun Şahinde Hanım, sorunuzu alalım hocamıza, buyurun. Öksürük var. Bol bol balgam tükürüyorum. Benim akciğerim intihaplı doktor bey. Acaba ne yapabilirim? Evet, öksürükle birlikte dedik bir takım başka semptomlar da işte bunlardan bir tanesi de balgam olması. Öksürükle birlikte balgam çıkartıyorsa bu bir daha çok olayın enfeksiyöz bir kaynaklı olduğunu, bir iltihabi bir olay olduğunu düşünüyorum. Bu da bir zatürre olabilir Şahinde Hanım. Bronşektazi dediğimiz bronşların genişlemesi olabilir, akciğer absesi olabilir, kronik bronşit olabilir. Bunun mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Hocam peki bu Şahinde Hanım yardımcı olabildik mi? Evet çok sağ olun. Ben zaten sürekli tedavi altındayım. Sürekli doktora gidiyorum. Tekrar geçmiş olsun. Geçmiş olsun, doktorunuza devam edin. Evet, sağ olun hocam. Hocam peki bu balgamda kan görülmesine bunu nasıl açıklayacağız? Şimdi öksürükle birlikte en önemli bize hastayı getiren, öksürükle çok hastalar gelmiyorlar bize. Ancak son noktada Semptomlarda değil mi hocam? Korkuyorlar. Gelmiyorlar. İşte geçer, benim kullandığım sigaraya bağlı, sigaramı değiştirdim, hava kirliliği var, grip oldum diyerek öksürüğü çok önemsemiyorlar. Ancak öksürüğün yanına bir balgam ilave olursa, hele bu balgam kanlı bir şekilde, bizim hemoptizi dediğimiz kanlı bir şekilde gelmeye başladığında hastalar tedirgin olarak hemen doktorun kapısına geliyorlar, polikliniklere geliyorlar. Bizim için kan tükürme çok önemli. Bu bir bronş içerisinde, akciğer içerisinde bir harabiyeti gösteriyor. Bu bir tüberkülozun, veremin önemli bir belirtisi olabilir. Bir zatürenin belirtisi olabilir. Akciğer absesi dediğimiz biz akciğerdeki yoğun bir iltihabın bir belirtisi olabilir. Ancak çok daha önemlisi akciğer kanserlerinin en önemli belirtilerinden birisi olur. Onun için öksürük bizim için çok önemli. Bazı tabloların erken tanısında ve çok tablo kararmadan, yoğun kötüleşmeden bize gelmelerini uyaran bir semptom. Hocam bu söylediğimiz semptomlar her yaş grubunda görülebiliyor mu? Yani çocuk doğarken bile. Tabii ki öksürük her yaşta görülüyor. Çocuklar ama tabii ki farklı. Mesela onlarda bu kan tükürmeler çok olmuyor. Öksürükle birlikte hışıltılı solunum olması, ateşinin olması, balgamının olması bunlarda daha çok enfeksiyöz ve astım gibi tabloları gösteriyor. Çocuklarda özellikle reflü mesela çok önemli oluyor. Kronik öksürükler içerisinde en sık sebeplerinden bir tanesi, onu unuttuk söylemeyi, gastroözofajal reflü dediğimiz tablo. Biz öksürükle gelen hastalarımız sizin reflünüz var, buna bağlı bir öksürüğünüz var dediğimizde doktor bey bizim mideyle öksürüğün ne alakası var diyorlar. Oldukça önemli bir alakası var ve çok yüksek oranlarda gözüküyor. %20 ila 40 oranında kronik öksürüğün sebebi reflü. Peki nasıl sebep oluyor? Genelde normalde yemek borusunun alt ucuyla mide arasında bir kapakçık var. Bu kapakçık bir takım sebeplere bağlı olarak, bazen hiçbir sebebe bağlı olmadan kapanamıyor. Yemek yediğinizde, mideniz dolduğunda yemek içeriği yemek borusuna kaçıyor. Yemek borusuna kaçıyor ve yemek borusunda bir sinirsel bir reaksiyon yapıyor. Bir seri reaksiyonla bu bronşları da etkiliyor, akciğerleri de etkiliyor ve akciğerlerde spazm dediğimiz darlık meydana getiriyor. Bu da öksürük yapıyor. Bu öksürükler genellikle reflüye bağlı öksürükler kuru vasıflıdır. Akşam gece yattıktan sonra ya da yemeklerden sonra ortaya çıkar. Bunlar bize çok önemli tanıda kriterler oluyor bunu sormakla. Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Tanı ve teşhisten sonra dilerseniz tedavi yöntemine değinelim hocam. Ne gibi bir süreç bekliyor hastaları? Bir kere öksürük bir hastalık değil. Bunu bir kere kabul edeceğiz. Birçok hastalığın ön belirtisi. Onun için öksürüğü tedavi etmek, semptomatik tedavi etmek tıbbi bir hatadır. Yani geçiştirilebilecek bir rahatsızlık değil. Ve de birçok yerde eczaneye gidip ya da kendi kafasına göre öksürük kesici şurupların alınacağı bir tablo değil. Bunu bir kere kesin olarak söyleyelim. Ben öksürük şurubu ya da öksürük kesici hap olarak, hekim olarak bilmiyorum. Yani kullanmıyorum da. Çünkü siz öksürük şurubu ya da öksürük hapı alarak öksürüğü kesebilirsiniz. Azaltabilirsiniz de. Ancak siz altta yatan çok önemli bir tabloyu
geciktirmiş olursunuz. Onun için öksürük sebebini mutlaka bulmamız gerekiyor. Öksürük sebebini bulduktan sonra o sebebe yönelik, bu bir iltihap olabilir, bir kanserse ona yönelik tedavi, astımsa, refluysa ona yönelik, alerjik rinitlere bağlı olabilir. Bunların tedavisiyle birlikte öksürük zaten kendiliğinden kesilecektir. Ancak çok rahatsız ediyorsa, kişinin uyku düzenini bozuyorsa ve sizin gibi sosyal bir durumdaysa o zaman biz öksürük kesici şurupları semptomatik amaçlı veriyoruz. Çünkü hocam yaşam kalitesini inanın düşürüyor. Doğru. Kendimden biliyorum, rahatsız oluyorum hocam. Çünkü çevrede de bir şeyin mi var? Hasta mısın? Grip misin? Sürekli açıklama ihtiyacı hissediyorum. Ya da maske kullanmamı söyleyen hekimlerimiz oluyor. O zaman da sanki ben böyle hani hocam hani bir hastalıkmış gibi hani maskeyle dolaşmak da istemiyorum. Yok, o öyle bir maske falan kullanmaya gerek yok ama sizin tedavinizi zaten yapacağız. Ona söz veriyoruz. Çok teşekkür ederim hocam. Ben çok zorlanıyorum. Şu an zor şartlar altında bu programı gerçekleştiriyorum. Çünkü tutuyorum hocam, geliyor. Adı bile yetiyor hocam. Evet. Bu. Hani gıcık mesela, biri öksürüyor hocam. İnanın öksürmek istiyorum. Esnemek gibi bir şey. Tabii biraz psikolojik etkisi Evet. de var. Bu artık kronikleşince insanların psikolojisini de bozuyor. Ama tedavide özellikle üstünde durmak istediğim şey, lütfen vatandaşlarımız öksürük diyerek eczanelerden gidip öksürük şuruplarını almasınlar. Gerçekten de polikliniklere çok hasta geliyor. Çok hasta geldiği için gerek sağlık ocaklarına gerek hastanelerde öksürük reçetesi en sık çıkan reçeteler ve maliyeti de çok yüksek bunların. Ama tedavi edici özellikleri bunların hiçbirinin yok. Hocam program öncesinde de sizinle bir istişarede bulunmuştuk. Buradan olay sağlık izleyicilerini yönlendirmek adına hocam, bu alternatif tıp adı altında söylediğiniz gibi koca karı yöntemi diye tabir edilen Nuh Nevi'den kalma bir takım geçiştirmeye, kesmeye çalışılan yöntemlerle ilgili ne söylersiniz? Kesinlikle bunları biz hastalarımıza önermiyoruz. Gerçekten bunlar bazen iyi oluyor, iyi geliyor, öksürüğü kesiyor ama akciğer diyelim kişide verem var. Öksürüğü var. Bu ilaçları kullandılar. Koca karı ilaçlarını ya da işte bitkisel ilaçları. Öksürüğü kesti. Ama tablo devam ediyor. Tablo devam ediyor ve hastalık ilerliyor. Çok daha kötü bir tabloyla bize geliyorlar. Akciğer kanseri var, öksürüğü var. Öksürüğünü siz kestiniz ama tabloyu iyileştirmediniz. Bir süre sonra bize çok daha kötü bir tabloyla geliyor. Çok yakınlarda benim çok yakın bir tanıdığımın babası bir aydır öksürüyormuş. Öksürüyor, işte ıhlamurlarla, koca karı ilaçlarıyla tedavi etmişler. Hakikaten öksürük de azalmış. 2 gün evvel bir kan tükürmesiyle geldiğinde biz akciğer kanseri teşhisi koyduk. Demek ki o anlık semptomu bastırmış ama hocam içte Hastalık, yatan içerlik hastalık devam ediyor. devam ediyor Devam değil ediyor. mi? Bizim modern tıpta hiçbir zaman öksürüğü kesmenin diye bir tedavi yok yani. Altta yatan etkeni, altta yatan patolojiyi siz tedavi ettiğinizde öksürük zaten kendiliğinden düzelecek. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ben çok keyif aldım. Eminim olay sağlık izleyicileri de çok şey öğrendi bugün sayenizde. Tekrar teşekkürler Ben hocam. teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Özel Medikabil Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sundu.